See siin on uus Canoni kaamera, mida hetkel veel müügis ei ole. Mul on nagu teist korda võimalus saada testida kaamerat, mida veel nii-öelda poes müügil ei ole. Eelmine oli Canon 1DX Mark II, mida ma testida sain, nüüd on 3. Ja kui eelmine kord nii-öelda testisin, siis ega ma karpi ei näinud, et nüüd see kord on nagu karp olemas, et teeks õige selle lahti, vaataks, mis siin karbis sees on. Et kõigepealt tuleb välja siit mälukaardi lugeja. Et see on uus kaart on tal olemas siin sees. Ja lugeja on ka selline päris kift, et siis kui tugev ilus ja hea disainiga kusjuures. Et ei ole nagu selline, nagu mul osa, et nii-öelda kaardi lugejad on sellised lihtsalt sellised väiksed plastmassist tükid. Nii, siin rohkem peal midagi pole. Tuleb väikene karpel ära. Siin on akulaadja. Kui ma mainin, et ma nagu esimene ei ole, kes seda testida saab, siis tegelikult ega seda akulaadjat ka keegi kasutanud ei ole. Et mul tunne, et kõik, kes seda kaamerat on nagu juba proovinud, neil on olemas nii-öelda X2-ed, et neil on üks sama aku, mis siia sisse läheb. Järgmisena tuleb siin siuke sisu. Siin on külje peal on aku olemas. Akust ma nagu väga palju nagu ei oota, tegelikult tal on nagu öeldud, et ta noh, põhimõtteliselt on 2,5 korda kauem peab vastu sama akuga. Aga kuna ma eelmine kord testisin X2 ja siis selle nii-öelda nagu see demoversioon või selline noh, prototüüp, siis ta pidas vastu mul esimese aku täiega 899 pilti. Et see ei tähenda seda, et see sama kaamera, mis siin sees on, et need akuandmed, mis tal nii-öelda antud on, et nii vastu peabki. Et seda nagu ma hetkel ei eelda. Nii, siis on siin USB-C. Mõlemad nii-öelda seda ka pole keegi välja võtnud, et tundub, et kõigil on USB-C-d olemas, millega pilt omal sisse võtta. Mälukaart. Mälukaart on siin 120 giga. Ja siin on nii-öelda 1600 megabitti sekundis, et mis on minu nii-öelda selle CFast kaardist 3 korda kiirem. Et ainukene küsimus on see, et kas arvutil endal on nagu sellist võimsust seda kõike vastu võtta, et päris muljet avaldav kiirus on selle kaardil. Nii ja siis siin kõige põhjas ongi see kaamera. Rohkem siin ei ole midagi pappkarbis. Kaamera on ilusest sisse ära pakitud, nagu alati. Üks on mõnuse selle sees. Ja tükka täitsa. Aga siin ei olegi vahet. Täiesti sarnane kaamera vanaga. Mitte mingisugust erinevust hetkel nagu silma ei torka. Juhtmasetused on samad. Nupud on samad. Siin on väikene kriipsukene, mida mul varem ei olnud nii-öelda X2-l. Natukene GPS on disaini poolest teine. Ja muidugi siis see nupp, mida nad reklaamisid fokuseerimiseks, et see on ka nagu vähe teine, et aga kõik muu täiesti sama, kõik need joysticku nupud, kõik asjad on sama, et tundub päris sükkane uue kaamera kohta täitsa mõnus. Paneme aga akud sisse, kaardi sisse, lähme proovime vaatame, mis sellega teha saab ja proovime kõik võimalikud variantide järgi, et mul on olemas üks sükkane korralik muskoer, mida on väga raske fokuseerida, et seda tahaks proovida. Teine asi ma vaatasin ära, et laupäeval on selles spordihallis kossu võistlus. Ka lähen proovin seal, et korvpall on tegelikult üks raskemaid asju, mida pildistada sellepärast, et need mängijad muuku tiirutavad ühele poole, teisele poole, ühele poole, teisele poole. Et see lihtne fokuseerida asja, mis tuleb sinu suunas või seisab kuskil paigal, et see ei ole üldse küsimuseks, aga just sellest nii-öelda pöörlevat asja, mis kogu aeg ringi ratas käib, et see oleks selline testimine. Ja teine asi, mis veel on, kuna tal on nii tugevad videoandmed, siis ma tahaks ka proovida võib-olla kuskil väljas nii-öelda seda videovõimekust, et vaadata, mis ta nii-öelda nagu 4K teeb, mis slow motion teeb, mis ta see nii-öelda C-log on, kuidas ta ISO nii-öelda kuskil pimedas nii-öelda on. Ja need oleks need asjad, mida tahaks nii-öelda järgi vaadata, et mis seal ikka, hakkame pihta ja vaatame, kas pärast see kaamera on nagu ennast õigustanud või mitte.